Eźli ta geschichta je prŏwdziwŏ, eźli mogło sie to cowiekowi przitrefić. No, posuchejcie. Wiycie, mōm, zarŏzki, co jŏ gŏdōm, mōm. Moja starŏ mŏ kota rasy koczka, rasy cornyj, rasy ze Tierheimu, rasy blank maluśki miołcek. Psinco by mie to tak na isto ôbłaziło, kejby niy to, iże je ci to maluśke, iże depto ciyngiym za mnōm i miamro. A to chce, coby na klin, a to żridzi sie chce, a to miamro ciyngiym do samego miamraniŏ, blank jak jeji pani. Generalnie moga pohajać, moga tyż świtnōńć cosik na delinach, coby kocik za tym tyroł. Niych sie chowie zdrowo do czasu, kej rōz zabocza zawrzić moje terarium i zajmŏ sie niōm, tōm koczkōm, moja cychtowanŏ szlanga. Rest to już niy moja utropa. Ale ino, wiycie, do czasu. Je ci to już ale moja utropa, kej moja starŏ wyjeżdżŏ na Dienstreise, kajś tam i na wielajś tam. I na mie boroka ślatuje już zaś futrowanie, wykludzanie i sprzątanie po tym cołkim bajzlu. Jako iże jŏ zawdy to letko smola, robia wszysko we ôstatni dziyń przed powrotym mojij baby, niy sprŏwiŏ mi to za tela turbacyjōw. Tyn kot je u nos ôd niydŏwna. I tyż ôd niydŏwna je ci u nos nowy prziwyk. Niy zawiyraniŏ badycimra, bo przeca driny znajduje sie naczyni, mianowane ze polska kuwetōm, wiycie, taki koflik, do kerego robi kot genau to, co jŏ we haźliku. No, znaczy sie wlazuje i mogę se spokojnie i bez uwijaniŏ sie pomedikować. Mie bez cołke życie uczyli, coby zawiyrać za sia te pierōńske dwiyrze do haźlika. Tōż tyż moja starŏ ciyngiym wyrcała, iże tyn diosecki kot niy poradzi tam wlyź i medikować. Jŏ już je stary knakier i niy naumia sie ôstawiać dwiyrzi ôzewrzitych, krōm tego miyszkōm sam dugszyj niźli tyn kot. Co bych ta chałupa stawiōł, moje dwiyrze, mōj abtryt, no i raus mi! Patrzcie mi sie stracić! I takech sie napszył, postawiōłech na moje. Ôd jakigoś czasu kot łajzi ze mnōm do haźlika. Jak niy ma dōma mojij staryj, to musi zaôbyć stoć na mie, musi wachować mie abo miołczeć, coby mi przipōmnieć, iże potrza mu tyn abtryt ôzewrzić, bo jak je dōma moja baba, to ôna mŏ ci już, wiycie, tym jeji wnōntrznym biosie zaprogramowane, zamiarkowane, jŏ wlazuja i zawiyrōm, ôna idzie i ôzewrze, coby kot mōg wlyź. No takŏ, wiycie, technologijŏ ganz einfach. Poniykedy kot skokŏ na klōmka, ale jeszcze za knap i zwisŏ na nij bezprymnie. Jednakowōż, kej moja starŏ bydzie go tak fort futrować, to we wartkich abcugach bydzie za kożdym razym ta klōmka gōwnym fifrōł, a w tyn czas, wiadōmo, niy? Moja brylinszlanga. No dobra, wyrychtuja. Moja starŏ delegacyjŏ, jŏ robota. Wrŏcōm sie po szychcie do dōm, wlazuja do chałupy, kot wele dwiyrzi miamro i skwircy, bo jak jŏ wylazowoł, to zawar dwiyrze do badycimra za sia. No i na porzōndku, kociku, mie sie tyż chce, mōm morzysko jak sto pierōnōw. Idymy do kupy. Jŏ, wiycie, tualetka, uwiyrōm ôkiynko, cygaretka, bo starŏ bydzie dopiyro za trzi dni nazŏd, bydzie czas wyluftować, kot swoji, jŏ filuja bez ôkiynko, je cudnie. Kocik fuk na hajcōng, na fynsterbrecik i kukōmy sie tak ôba bez te ôkno. No, fest caubrowie. Kot już downo skōńczōł, jŏ terŏzki, wiycie, sztumel do abtrytu, spuszczōm woda, a tyn mały gist, jak niy fuknie i sru za tym sztumlym ze fynsterbretu do szkorupy, do tego trōnu i rajn do haźlika. Zamelało nim ze dwa razy i kota, ludzie, niy ma. Bali i miōłknōńć niy zdōnżōł, ô sto pierōnōw. To ci je unmyglich. Przecaś bali taki maluśki kocik je, do sto dioskōw za srogi, tak by tak, coby przejś bez tyn zyfōn. Ale słysza ino dup! Łożysz sto pierōnōw, to mi sie przeca niy mogło zdować. Coś ich ciynżkigo poszło w piōn. Jezderkusie. Wszyjske świynte i we Trōjcy świynty jedyny Pōnbōczek pokozali mi sie przed ôczami. Kot kule na mole poszlimowoł direkt we topiyń prawego dopływu krōlowyj polskich rzyk. Terōm gibym na dōł do piwnicy, chocia możno musiołbych pyndalować na szlak do Tyrheimu, pod wiel moja staro niy wrōci sie ze Dienstreisy. Niy ma sprawy, znojda jakigoś maluśkigo czornego skurcybyka ze biołym binderkiym. Niy było i pora dni, to sie możno blank niy kapnie, niy? Ale co tam, no i przodzi do piwnicy. Ślatuja po słodach, suchōm, coś ich dropie we rurze. Piōn, sztikel plaskatyj rury, miołcy, jest! Jak sto pierōnōw, no sto wie, żyje, żyje i niy skulnōł sie do miejskij sieci. Bali, jak i terozki zdechnie, to sroł pies, przynojmnij byda mioł jego ze zwłoki, rzekna stary, iże wykopyrtnōł ze przyczyn przirodzōnych, abo, no, abo letko ino niyprzirodzōnych, bo przeca mi moja staro niy uwierzi za krojcnego dupka, iże kot sōm zesia wpod do haźlika. Ale pokiel co, żyje i dropie ta ruła. Znodech taki wziernik, bez kery idzie zajrzyć do tyj ruły, wołōm: „Kici, kici, kici, kici”. Ni pierōna, niy przińdzie, wołōm, wrzeszcza. A tyn gupi gist, miasto przijś ku mie, to kurde chce pōńć kajskany tam, kajskany przyszoł. Znaczy sie do gōry w piōn. Jo go wołōm, a tyn gupielok do gōry dropie. I udropie, udropie kelanoście cyntimetrōw i sruł zaś na dōł. No porōmbało i mie, iże tu styrca, i jego, tego kota, tyż porōmbało. Tak możno ze 3 godziny. Prosiłech, błagołech, groziłech, wobiłech go ci żarcym. I cholery, uwziōn sie i nic, ino rułōm do gōry nazod do tego naszego haźlika. Za daleko, coby wrajzić graca, szperhok abo co bōndź. Jedyno metoda. Fight fire with fire. Ôgyń smogej ôgniym. Zatkołech ta ruła we wzierniku bretlikōma, kerych używōm na podpołka do kōminka, coby kot niy poszmiowoł kaj indzi z radki na wiyrch do mojigo haźlika i drzist, i woda w dōł, bombs gone. Ze Anglicka zbōmbardować, pōńść i wartko zaś do piwnicy. Drugōm słysza, jak przewolo sie wszyjsko po rułach, podziołało. Wkarowołech do piwnicy i kurde. Ludzie, kōniec świata. Niy ma moich bretlikōw, no możno jedno ôstoł, cołki prowizoryczny dajch, tako tama, diosi wziyni i kota tyż już niy słychać. Jo to chromola, kurde, kaj ta ruła terozki idzie, coś mi zablysło, iże Wasserleitung we ulicy, chałupa moja możno i ze 30 metrōw ôd tyj ulicy, możno i wszyjsko je stracōne, kajsik ta gadzina zasztopowało po drōdze, co? Tyrōm na ulica, je gulik, mōm nadzieja, iże je ôn ôd mojij chałupy, ale za pierōna niy dźwigna tego dekla. Ciynżki jak trzi faski bieru i niy ma go za co chycić. Nazod do dōm szperhok. Możno tym do sie podniyś. Za pierōna niy. No i przodzi zagibołech, a za tym połōmołech te żelazło. Mōm auto styrcy na ulicy, mōm szleperlajna, możno sie udo ruknōńć. Hok, lajna, wsteczny, poszła, że sie zakurzyło. A po jako cholera robiōm te dekle na guliki take srogie, ludzie? Capi jak kole szlachthausu bez lato, ale ślazuja tam, ciymno jak w rzyci, ruła je, wyglōndo, co idzie ku mojij chałupie. Taszlampa, taszlampa, kurde, mōm jōm w aucie. Bele jako, ceskowo, no ale możno styknie. Wlazuja drugi roz rań, cuch, capiynie, mie już możno niy zabije, niy? Przibadōłech sie po jakimś ôkamrzyku. Filuja, kukōm, je, je tyn gizduń, ino mu sie ślypia blysnōm. I ôzaś ta samo lajera. Kici, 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 a tyn maluśki sto pierōn śmiato mi na drugo zajta. No i by ci to pierōn strzelōł, zarozki mie sam szlak trefi, dugo tu niy wysiedza, niy wydzierża, je zimno, capi, a na przidowek ftosik mi spali ta klapa na łeb i wszyjske moje problemy bydōm mieli szlus, fajran. Niy chcesz, giździe, po dobroci? To bydzie po złości. Do dōm, po taki celtsztof, wypolstrowołech nogulika tak, coby mi niy ślecioł głymbij, zużyłech wszyjske bandy, flostry, co byli w dōma, coby tyn pierōn niy wpod do gōwnyj ruły ze tego Wasserleitunga, filuja co i rōz do ruły, ale słysza ino miołczyni i blank nic niy widza. Poszoł gist kajś, no, kajś. Jeszcze ino trōjkōnt, coby mi sie żodyn na tyn ôzewrzyty gulik niy wpieprzył, bo na ulicy je ćmawo, sōmsiod, kurde, wrazidlo. Widziołech gnoja, chwilowoł bez ôkno, kej prōbowołech szperfokym sztreknōńć tyn dekel. Niy przyszoł z pōmoc, a terocki chłop złōmany na kacycowych szłapach i ze myszowatym ôgōnym styrcy wele i dopytywoł sie, co mu mōm pedzieć, co mōm pedzieć, i że chca przedichtować Wasserleitung kotym, a patrz sie stracić bez skōrcego, ciōngnij stōnd fort. Pedziołech mu yntlich, coby poszoł do dōm i zaszpōntowoł sie wszyjske dziury, bo na przodku naszego zidlōngu była awaryjŏ i cołko Belowa wrōcajōm sie i wybijajōm we chałupie. Tyn gupielok tak sie wystrachoł, polecioł i przed swojōm chałupōm rynkuje sie ze deklym ôd gulika. I niych mu mo za swoje. Wrōcajōnc do tego ôchyntola kota. Bo ta mynda durch tam siedzi i niy mo wōli wylyź. Mōm wszyjsko fertig. Dōma jedna badywanna, drugŏ grocica, frup, napuszczōm woda, cygareta i czekōm przi guliku, bo a nuż mu sie ôdmiyni i wyjdzie po dobryj woli. Kurde. Drugi sōmsiod przyszoł, po 5 minutach nastympny, ôtwiyro klapa, wiycie, tako, jak to mōndroki godajōm, teoryjŏ samospełniajōncyj sie przepowiedni funguje. Kurde, ludzie, choby barany, ludzie, choby. Ida do chałupy, ôbie badywanne połne, Feuer! Spuszczōm woda ze waniynków i dokłodōm dwa spusty ze dwōch szpilōngōw w dōma. Niy ma mocnych. Musicie go wyżynōńć abo utopić. Tyrōm na ulica, woda wali na tyn celtsztof, aże bucy, a tego lagramyńskigo gizda dali niy wyloło ze tōm kōmpielōm. Kurde lebele, utargało sie wszyjsko w pierōny, popłynōło, bo wiela to udzierży tyj wody. Celtsztof, bandy, flostry, sznurki, w dupę i nożym, jak ci to sie kajsik zasztopuje, to byda mioł na isto przedrzistane. Już zaś do chałupy po tyn drugi szperfok, bo trza przeca zawrzić tyn pieprzōny dekel. Wlazuja do chałupy, a tyn skurwiel bez kurcyjo wolo sie we mojim szlafcimrze. Sto pierōnōw pikolikōw, jak ôn sam wloz, keryndy. Ano pewnikym zirnikym we piwnicy ôstawiōłech go ôzewrzyty. Jo styrca marżna, a tyn gnōj wolo sie we mojij pościeli. Zatrzasna, zakatrupia gizda, przemelōm go na lejberwurst, jeszcze ku tymu ôn ci wlazuje ze uciechy na mie. Przinojmnij je szpotlawy, łaba mu sie coś stało. Moje straty, wiycie, zadrzistane badycimry, we ôbiōch przeloła sie woda ze badywannōw, zadrzistano piwnica, bo ôstawiōłech ôtwarty wziernik i mocka wody poleciała na piwnica, pościel we szlafcimrze do wyciepniyncio, celtsztof ze reklamu firmy poszoł. Taszlampa sie kajsik we tym bajzlu zapodzioła, szperfok połōmany. Ludzie, afera na cołkich ulicy jak sto dioskōw, abo jak we Sejmie skuli tych naszych Grzechōw, Zbychōw, Rychōw i inkszych Kamińskich.